Ib tsoom phooj ywg na, no na, mej cov mej khawb khawb qos qos no na. Ib tsob mas loj tag kawg nrho no. Ub, qhov no mas ntau, leej twg yuav leej twg mus dob lawm. Qos ntau tshaj plaws. Nyob ntawm pob nroj no, tsob no mas loj tiag. Yuav mas dob na, tom tej muaj ntau na. Zoo kawg nkaus. Tej tsob no qos lus no, tej no cov kwv tij, muaj ntau na, pem tej. Nej yuav ces nej tuaj dob na, ntau tshaj plaws. Kuv cuab nas na yom, kuv sam nas ces kuv pom na, no na. Ib tsob mas loj tag kawg nrho no. Muaj ntau pem tej, pem os. Loj kawg. Pem tej pob tsag na, ob tim tej muaj ntau tshaj plaws na. Nyob ntawm pob nroj no. Nej yuav nej mus dob na. Tej tug niag dai vias pem tej suab ntawd na. Zoo kawg nkaus li tsob no.